Дьэ, сыламна аламай күммүт күндү истээччилэр, Сахам сирин олохтоохторо, бу канал ыалдьыттара Кыһыммыт кэллэ. Дьэ, иннигэр этиллибитин курдук, суруллубутун курдук, эфирбит барар быһыылаах. Суруллубутун курдук ситиһии төрдө туохханый диэтэххэ, ол онно эппиэттээн көрүүм. Эттэ. Нууччалыыта эттэххэ, успешный человек диэн кимий? Хайдаҕый тугуй? Эппиэтэ биир. Олус судургу. Доҕоттор ыйытыылаах буоллаххытына, ээ, уһуруйан иһин эттэ. Ээ, бу чат диэннэригэр. Ону сигнал үчүгэй, связь үчүгэй буоллаҕына көстөр. Тутатына эппиэттиэҕим көһүннэҕинэ. Эттиэр. Оччоҕуна били обратная связь цикла обратная связь баар буолуо этэ буолуо. Ситиһиилээх киһи диэн сүрэхтээх киһи. Билэр онон эппиэтэ. Сүрэҕэ суох киһи бэйэбит курдук киһи. Ону бэккэ билэбит. Сүрэҕэ суох киһи сүүс сүбэлээх. Сүрэҕэ суох киһи туох баар биричиинэни барытын булар. Бииртэн биир, бэттэн бэт. Көстөн иһэр, көстөн иһэр, көстөн иһэр. Эй чэ, эй чэ ему. Инньэ диибит даҕаны ээ инньэ диибит даҕаны хаалан хаалабыт. Хаалан хаалабыт. Оннук же кыаммаппыт, оннук же доруобуйабыт тупсубат, оннук же ыйааһыммыт эбиллэ турар, оннук же олорбут сирбитигэр олоробут. Уларыйыахпытын баҕарбаппыт. Бүттэ. Эппиэт онон бүтэр. Онтон ээ, бу иһитиилээх иһин барыбыт курдук, бэйэбит курдук оҕо этэ. Тэҥҥэ оскуолаҕа бииргэ үөрэммиппит. Эттиэ. Тоҕо эрэ кини ээ, оҕо эрдэҕиттэн ыраас, чэнчис, тып-тап туттуулаах, толкуйдаан маһаҥырар, мээнэ-мээнэ халыгыраабат, түүннэри дискотекаҕа сүүрбэт, толкуйдуур, былааннаах, сыаллаах. Онтукатын туох да буолбутун иһин ситиһэр. Ол ситиһэригэр кини кэмҥэ, ол эбэтэр бириэмэҕэ анаан биэрэр. Дьэ билигин бу быһата эттэхпинэ саҥа дьылбыт биир хас эрэ хонук хаалла. Саҥа дьылга дылы диэн баран түһүнэн муҥутаабыта саҥа дьылга дылы бачча буолар диэн. Дьэ ону биһиги здорово, здорово. Туохха ээ биһиги буоллаҕына ситиһиилээх киһи диэн баай киһи диибит. Батта хаччылаах, батта үчүгэй массыыналаах, куоракка квартиралаах, бэйэтэ бизнестээх. Батта ээ оннук киһи ситиһиилээх дэнэр, дэниэхтээҕин курдук. Онтон туран ээ биһиги эмиэ икки илиилээх, икки атахтаах дьон курдукпут ээ. Биир тылынан саҥарар курдукпут сахалыы. Гынан баран төбөбүт олоруута арыый атын. Биһиги сүрэҕэлдьиибит. Биһиги сыал-сорук туруоруммаппыт. Туруорабыт. Аа, дьэ примерно хаһан эрэ Хаһан эрэ мин крутой массыына ылыаҕым диэн. Хаһан эрэ. Эбэтэр хаһан эрэ мин ээ оннук үчүгэй квартира ылыаҕым хаһан эмит диэн. Эбэтэр былай тылбыт өһүгэр баар ээ хаһан эрэ мин ону сатыыр буолуоҕум диэн. Хатта. Ол буоллаҕына быһата эттэххэ, халлааҥҥа хантайан туран иһиллээбит кэриэтэ. Эбэтэр нууччалыы этэр буоллахха, это значит никогда. Хаһан да туолбат ол. Туолуо баар хаһан эмит. Ама обычно туолбат ол. Ноль. Хаһан эбит? Будущее. Будущее диэн туох ыллай? Ээ, били хасын, өйүүн, туох буоларын билбэт буолла. Мэтэ иннигэр туох этээрин билбэккин. Будущее. Современное. Ылбыт киһи. Биһи буоллаҕа хочуукалаах дьон буоллахпыт бары баҕарабыт эрэ. Батта бары баҕарабыт тугу эрэ, бары элбэх хамнастаныахпытын, хаччыланыахпытын баҕарабыт. Биһи баҕарабыт эрэ. Батта онон билэр ээ. Ол баҕабытыгар биһиги Утары барабыт да, ол сыалбытыгар биһи утары тиийэбит да. Олох түргэнник хаҥас ыргаллы элээрдэн тиийбэккин. Оо, холобур суоҕа. Мэтте. Холобур суох биһи. Биһи хаан да холобурбаппыт. Түүннэри күнүстэри үлэлии сылдьабыт өйдөөхтөр. Хаан даҕаны кыаммаппыт, бириэмэ кырыйбаппыт. Холобур суох. Биһи наар үлэлии сылдьабыт. Бэрт Чуолкай ол, хасыата киһээҥҥи ылы хонтуораҕа, хасыата киһээҥҥи ылы хотоҥҥо, хасыата киһээҥҥи ылы гаражка, наар оннук, наар оннук. Иннигит ол суолу суох атыны толкуйдуур. Наар үлэ кыһалҕатынан, наар ол киирии-тахсыы кыһалҕатынан, ылы дьон кыһалҕатынан, дьону абырыыбын диэн өйтөөн ааттан үлэлиигин. Холобура, быраас киһи, холобура, полиция киһитэ, холобура, туох баар тэрилтэҕэ барытыгар учууталлар оҕолору үөрэтэбит. Барыта киирбит. Биир тылынан эттэххэ, система. Батта. Ол эбэтэр эн саха киһитэ атына санаама диэн эйиигин 30 сыллаах ипотека киллэрэн туран Ээ, манна үлэлээтэхпинэ эрэ төлүүр эбиппин, ыйга бачча эрэ буолар эбит, баччаны эрэ оҥорор эбиппин, кыаҕым онон бүтэр эбит диэн ограничение. Онтон үөһээ тахсыбаккын дии. Кыаллыбат диэн. Бэрт Оннук. Олохпут оннук, кэммит оннук диэбит курдук. Дьэ ол эрэ, ол быыһыгар туох даҕаны идэтэ, туох даҕаны үлэтэ, туох да анал үөрэҕэ суох дьоннор быдан кыахтаахтык олороллор. Бэрт ээ. Ээ, оннук киһи, дьэ уонна быһата эттэххэ, тулаайах оҕолор, ыарахан оҕо саастаах оҕолор кыра эрдэхтэриттэн кыһалҕа диэни билбит киһи ситиһиилээх буолар. Буолар. Тойоххуна харчы хантан кэлэрин билэр, хайдах гыннахха харчы кэлэрин, ол быыһыгар очурдарга оҕустарар, албыннатар, кырбанар, кууттанар, дьүүллэнэр буолбат да, ону барытын нөҥүөлүүр эттэ. Дьэ бу уол оҕону ылыахха. Ол аата бу оҕо ровно сүн дьааһынан ааһар кэмигэр 13 сааһыттан уже бургуйун көтөҕөрүн саҕана уже улахан киһитинээҕи киһини кытта эр киһини кытта тэҥнээхтик өйдөөх санаалаах буолар. Тайҕа кыһалҕаны билэр оҕо. Кыра эрдэҕиттэн. Оннук оҕо сириилээх буолар. Уол оҕо утуйан тураат биир сыалы туруорар. Эттэ, киниэхэ туох хаһаакылааҕынан. Киниэхэ ыалга тулаайах өй буоллаҕына төрөппүт. Төрөппүтү эргиппэккин. Ол охтар. Эттэ, ол эбэтэр мин ыал буоламмын, кэргэн ыламмын, оҕолономмун үчүгэй төрөппүт кимиэхэ да суох аҕа буолар былааннанар. Онно наада тугуй диэн. Ол аата бу 13 сааһыттан сэттэ сыл ылыахха, сүүрбэтигэр дылы былааҥҥа киллэрэр. Бу баары уоҕа сэттэ сыл иһигэр. Бургуйу хаҥалыы көтөҕөн эрэр оҕо. Үчүгэй этэ подростковая эттэ мин ыал буолабын диэн. Онно наада туох диэн буолар. Дьэ уонна көрөр, үөрэтэр. Бу наһаа үчүгэй кэтээстээх дьиэ хас эрэ гыналаах, хас эрэ мөлүйүөннээх ээп диир. Дьэ бу бэрт баҕайытык олороллор, ээ аҕалара инньэ гынар, ийэлэрэ ону үлэлиир, ээп диир. Илиитэ иһирдьэн эрэ үөрэтэр. Үөрэтэн-үөрэтэн баран харчы наада эбит диир. Эттэ. Онно дьэ били оҕо-оҕо курдук сыыһа-халты туттуон сөп. Оччо дьүүллэнэр. Хас хаайыга барар. Уордун талаатын диэн. Эттэ. Туора иин итирэ көстүбэтэ. Ону буллаана инньэ иирдэ буоҕа толкуйдуур өй аһайдар. Толкуйдуур өй аһайынна даҕаны тугу барытын хотор буолар. Быһата эттэххэ, сүүрүгү утары өксөлөөн харбыыр кыахтанар. Онтон ордубут улахан маасса төрүөҕүттэн, уон үс сааһыгар дылы, сүн дьааһынын туоруур кэмигэр дылы үнтү атаахтатан, икки сааһыттан түрүбүөн туттаран, ытаатаҕын аайы айаҕар хакылаат анньан иһэр этэргэ дылы мэккэ эмиэ өлгү үөскээбит оҕо. Уонна бу барахсан отун-отун биирдэ эмит дьиэҕэ кыһын устата сыгынньахтанан утуйар ыарахан олохтоох оҕо таһымнара тустубуна. Ону бэккэ билэҕит, сэрэйэҕит. Буолбат да? Оннук оҕо кыһаллар, бэйэм олоҕум диир, бэйэм туһум диир, туһам диир, бэйэтигэр мунньар, сөптөөх дьону булар, табаарыстанар, атастанар, эргитэр-урбатар, дьон психикатын, психологиятын үөрэтэр, маннык дьоннор бааллар эбит, маннык дьоннор бааллар эбит диэн билэр. Онтон иккис оҕо компьютерга оннук оонньуу баар, Сүүрбэ тыһыынча наада, мааматтан ылыахпын наада. Маамаҕа таахтааммын, сүүрбэ тыһыынчалаах хаалланы ыламмын, компьютер оонньуутугар баар абааһылары барытын өлөрөбүн диэн толкуйдуур. Таһыммыт онон бүтэр. Көрдүгүт? Үрдүк. Бүттэ. Онно оҕо оскуоланы бүтэрэр. Иккис нүөмэрдээх оҕо. Онно уже эһэйдээхтиир. Маама, папа биэриэҕэ. Ымсыырар. Чуйба анараа уолун уже оскуоланы бүтэрэр саҕана устудьуоннууругар массыынанан куйаарда сылдьар. Дьэ уонна массыына көрдөөн тиэрэ түһэн истиэнэни тэбили-тэбили ытыыр. Миэхэ машина наада, крузак дии-дии тэбилиир. Атын массыына оҕо наада Волга игин. Жигули игин. Уже ол атын мөттөх диин билэр. Дьэ ол оҕо ытаабатын диэннэ дьэ автокредитинэн ыланна массыына ылан биэрэллэр оҕобут диэн. Дьэ уонна дьэ устудьуоннуу сылдьан кыргыттары тиэйэ-тиэйэ айанныахтаах үһү, хатааһылатыахтаах үһү. Онто эдэр киһи гормона бургуйун көтөҕөн баран дьэ мин диирин саҕана оннук буолар была. Эттэ. Уонна хайдах атах буолар ити. Бу киһи төрөппүтэ ыанар ынах эрэ буолар. Онтон оннук кэм кэлэр барыбытыгар. Оҕон дьиэттэн таххан барда, ээ, ыанар ынах эрэ буолар. Эдэртэн эйэтин, кырдьаҕаста пенсиятын диэн буолар. Хадда эрэ олоруо диэн буолар. Быһата эттэххэ. Батта. Ол эбэтэр ничего эттэххэ следовательно. Кыра эрдэҕиттэн туох хантан кэлэрин билиэн наада оҕо. Чыпчахай да буоллун, кур да буоллун, маннык эбит, маннык эбит диэн чувствуйдуон наада. Билиҥҥи үөрэх тугу кэпсиирий? Оҕону тыыппаккын, оҕолор суукка биэрэллэр учууталларын, миигин оройго биэрдэ, миигин кынчарыйда, түлүпүммүн былдьаата диэн. Ачыгыраччы биэрэллэр. Это моя собственность, эн былдьыыр быраабым суох диэн. Онно ити бэйэ аҕа харахпынан диэбиккэ аҕа харахпынан Талбаҥҥа биэриитигэр патриотизм диэн тугуй диэн ырытан көрдүлэр. Патриотизм диэн. Түмүгүн таххыбата. Оннук эрэ уоллун диэбит курдук буолаалла. Биирии бүтүүтэ. Дьэ, онон манан көрдүм. Дьэ, барытын тутан олорон көрбөтөҕүм эрээри. Эгэ оннук үөскүө дуо? Оннук оҕоттон. Хайда эрэ гынан армияттан куоппут эрэ киһи диэн. Билиҥҥи кэмҥэ. Оннук эмиэ сууһуур. Бары бэккэ билэбит. Аны дьэ бэһээ эфири көрбүт дьоҥҥо дьоннор хуойа кулаха бэһээ итигил уоран эфирдээбитим үлэ быыһыгар диэн оҕотусуйдахпына тахар буола сылдьабын. Ол гынан баран икки чаас курдук буолбута инньэ гынан тулуйан көрүөхтэрэ уһуоҕа диэммин хотторон иһэбин. Онтум эмиэ да сөп курдук. Эччэ доҕотторуну инньэ гынан даҕаны бу оҕо Бастакы нүөмэрдээх оҕо хара маҥнайгыттан сыаллаах буолан сыалын ситэр. Ол сыала бириэмэлээх, ол кэмэ тиийэн кэлэр. Инньэ гынаатын кытта кэлэр, кэлэр кэмигэр бу оҕо барытын ситиһэр. Иккис нүөмэрдээх оҕобут мечтайдыыр эрэ, толкуйдуур кыаҕа суох, оннуга сатаабат. Сатаабат. Ол айакына ол хайаан да кыһалҕа көрүстэ ийэм буолбакка, көрсүбэтэ ийэм буолбакка, толкуйдуура оҕо да аты үөрэммэтэх. Суох он. Көрдүүр баар, көрдүүр баар. Уата баар буолуохтаах дии саныыр. Онтон бу бастакы нүөмэрдээх тулаайах оҕо Ийэ дойду ыҥырда, диэн мэһириилэһэ барар. Эттэ. Маннык ээ регылы турутуктаах хаама сылдьар, компьютердыы иһиллэһэ сылдьар оҕолору көмүскэһэ. Дьонум дойдум дьоно эргэтэ иһэн. Иһиллэһэ барар кини. Эттэ мобилизация тылланар, эбэтэр бэйэтин баҕа өттүнэн барар, эбэтэр бэйэтэ ыҥырыллар. Аанньа дьугулаана Көмүскэһэ. Өстөөҕү утары. Тойохуна ыараханы билэр, ыарахаттан толлубат, иитиитэ оннук, оҕо эрдэҕиттэн. Инньэ гынан тугу даҕаны быраҕан туран мин баран быыһаатахпына быыһыыбын диэн барар. Онтон бу турутугунан сылдьар компьютердыыр түөх хостон тахыбакка, түөрт истиэнэттэн тахыбакка улааппыт оҕо мээккэ эмиэ улааппыт оҕо туох баарынан киирэн туох да иһин кинини хоннорбоккун, онно эрэ олорор. Оннук бата билигин балаһыанньабыт. Оннук. Өссө үөҕүөхпүт ол оҕо кэлбитин кэннэ тугунан оҕолбуккун ыйытыы Холуочугар өссө ыһытыран эрэ тэбиэлиэхпит. Тугу гыммыкка мэтээллэннин дии-дии. Мэтээл икки өрүттээх, хайа баҕарар өттүнэн. Иитии оннук. Бэйэбит буорта гынан баран олохпут куһаҕан аатырар, бэйэбит буорта гынан баран учууталлар оскуолаҕа куһаҕаннык үөрэппиттэр диэн буолар. Аны ити бэһээҥҥи биэриигэ Талбан биэриитигэр патриотизмы дьиэттэн аҕалыахха наада диэн. Аама эпкэ эттилэр, аҕам аастаах кыттааччылар Дьиэттэн баар буолуохтаах. Оҕо кыра эрдэҕиттэн, оҕо эрдэҕиттэн хаамыы хаамаатын кытта маннык-маннык буолбута диэн. Билигин оҕолоргутта итин эрэ ээ Кыайыы күнэ хаһыс сыаланый диэн эрэ этиэхтэрэ. Кыайыыны кимнээх аҕалбыттара диэн этэрэ, ыйыт эрэ, толкуйдуохтара. Сталин диэн кимий диэтэххэ билбэттэр. Гитлер диэн кимий диэтэххэ ынырык үчүгэйдик билэллэр. Оннук. Тойохуна ол оонньуун, ютубун, тугун барыта коммуникациям барыта ону эрэ агитациялыыр, ону эрэ көҕүтэр. Именно ол фашизмы буолбакка, хараҥа өттүн күүскэ сататаллар сырдыктааҕар. Кэнники ыллаана бу телевизорга көрүн ээ. Сырдык олун суоҕа. Почти суох. Саамай бүтэһигэр дьэ бу телевидение үөрэхтээх буолан ээ буолуо көрдөххө оннук ээ аһаҕаланар дьэ Путин туора ийэтэ ээ инньэ ийэтэ кытта сценарий быһыытынан Европаланан эрэр эстэн эрэр гаастара бүттэ онтон дьэ ВСУ-лар дьэ маннык ыйдылар маннык ыйдылар биир дьоммут бачча грады ыттылар бачча тааҥканы өлөрдүлэр Ол кэнниттэн дьэ хайаан даҕаны уолаттарга сиилэдэ. Оннук оннук уолаттар дьэ дьонун быыһаатылар дьэ. Бүттэ көрдүгүт? Биирдэ үчүгэй холун хоһу. Дьонтон буллаҕа аны хаччы көрдүүллэр. Бу оҕо ыарыйда давай көмөлөһүөххэйин. Көрдүгүт? Онтон дьэ эс бүтэһигэр көрүн бу ким били түһээҥки Америка президенэ Хоҥулука таххан эдэ бүтүстэ. Көрдүгүт бу чэдии олороллор. Бүттэ. Уонна бүтэһигэр ээ ити точка туруорар спорт. Россиялар бэйэ-бэйэлэрин кытта оонньообуттара. Уонна били Олимпиада баралларыгар ээ дииллэрэ гынна эй били гимнастиканы холобур Россияны гимнастика олимпийскай чемпионнары хоппуттар. Кинигэ суох ханна даҕаны. Рок диэн. Россия диэн буотах, СССР диэн буотах. Гимнастика биирдэ оһоҕун курдук оҥорбуттар. Онон бүтээт. Бу баҕас мүнүүтэни быһа чаас аҥара быһа наар негатив эрэ. Бүттэ. Дьэ өрүөн оҥоһуллар. Тоҕо биһиги мэйиибит, харахпыт үчүгэйгэ наадыйбат буола сылдьар билигин. Эһиги ылыныччылыта така зомбируйдуллар. Чокой ол. Үчүгэйгэ наайбаккын. Ону ханна эрэ таҥараһытар «О боже, о» дии-дии хаҥараан эттэхтэринэ переключайдаан мээнчик. Ити эйиэхэ наадата суох. Холбообутуҥ дьэ уонна итиргэ бэһириилээх хатыраллар. Атыннык холбуугун, холбообутун сибэкки, күн, оннук-маннык тыган даҕаны көһөрөн ээ сразу. Ханнык эрэ дьоннор көссүүлэһэ туралларын дьону хоһу көрөҕүн. Сүүһүнэн сүүстэ тахса канаабат. Ону холбоон олороллор дьэ. Ээ ол көрбүт киинэ киинэни холбууллар. Холбоотор кытта дьэ үҥкүү-үтүү буолуо дьэ. Музыка буолуо той буолуо. Таҥаһа суох таҥастааҕа биллибэт. Уола кыыһа биллибэт дьоннор үҥкүүлүүллэрэ. Ону көрө-көрө көрө сатаатаҕым холбуур. Дьэ ханна эрэ хабыс саҕа массыына холбуур. Дьэ хабыс саҕа туох эрэ куурка, хаппыкы эмиэ холбуур. Холбообуту кытта дьэ нэһиилэ дьэ биһи дьоммут дьэ ыммыкаабыт тиийэн кэлэр. Дьэ олоҥхолоон хомустаан эрдэҕинэ уһун баҕайы эбит диэн эмиэ эрэ холбоом холбообута футбол эмиэ холбуу бокса охсуохха дьалла эмиэ холбуу UFC туора буола турар эмиэ холбуу үчүгэй баайдык бытаан баайы үп-үрүн ат дьүөгүйбүт оҕото ыстаҥалаан эрдэҕинэ ээ неинтересно аны холбуур дьэ онно ужаска туора вааһы кэлэн сиэн эрэр ону өйө көрөн буоллара Ол аата мэйиибит улахан аҥаара бадараан. Төбөбүт оннук. Уонна хайдах оннубутун булабыт доҕоттор. Ньээпкэ этэллэр этэ. Кинигэни ааҕар киһи телевизоры көрөр дьону дьаһайар диэн. Боростуойдук эттэххэ. Ким кинигэни ааҕар, ол телевизор көрөр, телевизоры көрөр дьону дьаһайар диэн, управляет. Коммуникативнай пространствоны бүтүннүү бас билэн олорбуттара. Олорон-олорон кэллилэр. Ол эрэн дьэ сытыы хамнаныылар дьэ бэйэбит тохтотоммут, бэйэбититтэн барытын хааччах оҥороммут, төлөпүөнтэн аһаҕалаан телевизордары бүтүннүү итигилы арааран баран диссэсиэҥкэтин кистээн, интернеккин арааран биир күн олорон көр ээ, хайыыр эбитий? Хайыыр эбиккиний? Бассааба суох, сүүрбэ төрүт чаас сатаан олорор эбиккин дуу, суох эбиккин дуу? 15 мүнүүтэ буолбаккын. Мгм. Патриотизм, патриотизм, патриотизм. Мм. Чэ, ыйытыыга ыйытыыларда биэрин доҕоттор. Ыйытыыларга хоруйдуом. Ону бириэмэбит эмиэ ыгым оҕус. Ону даҕаны ээ, ону даҕатан туох биллэрий этэ. Күн ахсын эбиттэ киэһэ Чурапчыга тиийиэхтээхпин эттэ. Туохха ээ, били спортивнай томторго Оҕолор үөрэнэ иһиттэригэр балаҕан баар үһү. Онно ыҥырыы туппутум иллэрээ күн. Онно тиийэн балаҕан иһигэр атах тэпсэ олорон кэпсэтиигэ ыҥырыах тустаахпын. Онно кэлээри Чурапчылар баар буоллаххытына билсиэхпит, кэпсэтиэхпит, ыйыталаһыахпыт. Уонна биири баҕарарым диэн ээ, дьон-норуот сахам дьоно тугу да куйдууллар эбитий, төһө уһуктубуппут эбитий, ээ, бары баардаах дьоммут. Ону баардаах дьону кытта көрсөн, киһини-куһуҥу кэпсэппит киһи биир баҕайы буолуо этэ. Эттэ. Били ээ, балаҕан-балаҕан курдук атмосферата даҕаны үчүгэй, акылыы-макылыы. Бэйэбит онно олорон хас чаас олорорбут эбитэ буолла, көстөн иһиэ да буолла. Ээ, границабыт оттон туохха ити эргэ турбута, эргэ буолбата ити обелиск диэн буккуйума. Онтон хаасканы көрдөххө турар, уоттаах күөстээх айан кыччаҕаччык. Онто ити араара хааскаҕа үөрээри холбообуттар уолу уоту. Саха эрэй диэн үчүгэй баайдыы турар дии. Уолаттар оҥордулар, маладьыастар, хайҕаллаа дьыла. Эттэ. Итинтэн, ити тура иһириттэн, аллараа 70 метр уҥа диэки киирдэххэ, Амурскай областан кэлэн истэххэ, онно аллараа икки иһэргэ турар уһун, үрдүк. Ити иһиргэ буолуохтаах. Биһиги мунньа, үбүн мунньа сатыы сылдьар дьоҥҥо этэр буоллахха, кыттыспыт дьоҥҥо этэр буоллахха. Ону ээ, алыс ыҥааҕа биэстии мөһөөҕүнэн кыттыһа олоробут, саҥа көрөөччүлэргэ этэр буоллахха. Сууммата биллэр, мөлүйүөнүнэн. Хуруга эмиэ биллэр, нууччалыы эттэххэ. Кулун тутар 24, 26 күннэригэр диэн. Онуоха ыла мунньуохтаахпыт диэн. Онуоха ыла үбүлээн ээ, бу өссө баҕа курдук, баҕа санаа курдук саҥа дьылга аҥаарын киллэрбит киһи диибит даҕаны, этэргэ дылы 100 000 оҥоро иликпит. Буола илик. Онон балаһыанньабыт ыараата ыараан иһэр табаарыстар. Саха сирин киириитигэр бу Саха сирэ республикатыгар сурук эрэ буолбакка, дьиҥнээҕэ уонна бастатан туран улахан харысхал буоларынан үс куттаах дьоннор манна бааллар дэттэрэр арааһынай били хараҥа күүстэр, ыарыылар, наркотиктар, тойдор киирбэттэрин курдук хам бүлээмиэхтээхпит эйгэҕэ. Эттэ. Ити томтору сатаан табайа уохтаахтар. Быһата эттэххэ, көмүскэллээх буолуохтаахпыт. Инньэ гынныбыт даҕаны биһиэхэ республикабытыгар аан аһыллыахтаах. Республикабыт итиги ылы күрүө хаһаата суох олоробут. Просто. Эттэ. Ону ону хайыахха наада. Ону оҥоруохтаахпыт. Биһиги сахалар. Ону туора турбакка ханнык эрэ правительство үбүлүөҕэ, ханнык эрэ улуус киэнэ диэн найыласпаккабыт үтүө дьыала быһыытынан кыттыһа сылдьабыт. Бу нүөмэргэ биир соҕотох каарталаахпын, соҕотох нүөмэрдээхпин, бассаабым мин барыта ити нүөмэрбэр баар. Онно ити нүөмэрбэр карточкам Сбер холбоно сылдьар. Аны алыс ыҥааҕа биэстии мөһөөх диэн эттэ. Онно үөһэ өттө төһө баҕарар диэн. Бэйэн кыаххыттан. Биирдэ ыйытаан дуу, уонна ыйытаан талбытын. Эттэ бэйэ санааҕыттан. Инньэ гынар даҕаны хас биирдии саха бары кыттыһан аата бу каналга 4 000 киһи баар буоллаҕына бары биэстии мөһөөҕүнэн хас биирдиибит биэрдэҕинэ иһин тос курдук буолар толкуйдаан эттэ оччотугар буллаҕына ээ кыттыспыт дьон бары бэйэбит баҕа санаабыт туолар ханнык эрэ туохха куоракка памятник турарын курдук оҥорор курдук буолбатах. Кинээскитин кэлэр кэнчээри ыччат, бу төрүөхтээх оҕолор, инникитин кэлиэхтээх ыччат уже арыллыбытынан кэллинэр диэн, арыллыбыт дьон буоллунар диэн. Биһиги курдук ээ эйгилы арыгы табаах үнтү иһиэбит, үнтү политика төбөбүтүгэр үнтү киирэ ааспыт хааннар буолбаккабыт. Айыылар атыннык көрөннөр күүстээх оҕолору төрөтөн саха эрэ сайыннарыах тустаахпыт. Онтубут биир күнүнэн буолбат. Биһиги эйгэбитин уларытыахтаахпыт. Бары биири санааммыт. Өйдүүр, үчүгэйи үтүөнү санааммыт. Оннук күүс биһиэхэҕэ баар. Өскөтүн Бары биирдик, биир киһи курдук алгыс буоллун, ыытыы буоллун, тыл буоллун, хоһоон буоллун, ырыа буоллун бары тэҥҥэ аһыллан, анньыһан иһэр буоллахпытына ол оннук табыллар. Буолан баран ким даҕаны кэтэспэтэх, ылы күүппэтэх туохтарынааҕар быдан күүстээх күүстээхтик нууччалыыта эттэххэ эффектаахтык көстүөхтээх. Көстөр оннук биһи баҕардыбыт даҕаны баҕабыт туолан иһэр. Оннук туоларын туһугар биһиги арыллыахтаахпыт, таһыммытын билиэхтээхпит, таһыммытын үрдэтиэхтээхпит. Инньэ гынан бу үөрэнин диэммин ссылка хааллардым. Күн бэҕэһээ ыйыппыппар икки киһи ылан үөрэнэ сылдьар диэтилэр. Икки киһи. Ону испитигэр үөрэбит. Аатар икки киһи кырдыка тардыһар эбит дуу диэн. Эттэ. Уоннаалар холобу суу, сыалбыт-сорукпут суу. Ханна эрэ пенсиябытын кэтэстэрбит, ханна эрэ хамнаспыт үрдээтэр диэн маһайдаахтыыбыт. Инньэ ону эрэ толкуйдуур буоллахпына, доҕоттор, биһиги дьылҕабыт атын. Эрдэ этиллибитин курдук, үрүҥ хара диэн арахсыы буолуохтаах. Эттэ. Ол буллаҕына хаҕаланна. Ол буллаҕына былырыыҥҥыта хаҕаламмыта. Өссө икки сыллааҕыта буолбут. Икки сыллааҕыта хаҕаламмыта. Арахсыы диэн буолбакка арыллыбыт киһи сырдыкка талаһар күн итэҕэлин, сахалыы итэҕэли, уот итэҕэли ылынан, бэйэтэ арынан, төрүттэри кытта холбоһон, тутуһан айдар киһи уонна төрүт муҥаайах наа таҥнары тардар, төттөрүтүн туойар, сөмүйэтинэн ыйа-ыйа күлүү-элэк оҥосто сылдьар киһи диэн тус туһунан буолабыт диэн ол хаалымта. Эрдэ эрэ этиллибитэ. Аны буолла өйдөөн доҕоттор. Ээ, арыый да мин диэбиттэр ээ, бу республика таһынааҕы, аан дойду таһынааҕы көрбүччү чүөчэлэр онно биир туох баар, Индия оҕото баар, индус. Ол ол оҕо аатырбыта диэн бу ковид кэлиэн иннинэ икки сыл иннинэ этэр. Ковид кэлиэ диэн Кытайта аһаҕаланыаҕа диэн уонна ол айылҕа бэйэтэ буолбакка человеческай диэн. Киһи оҥорон специально искусственнай вирус диэн оҥорон киһи өлүөҕэ диэн икки сыл анараа тэринньийбитэ. Ковид кэлиэн иннинэ, үөскүөн иннинэ. Ону кимнээҕи таайбатах. Бары да таайбаппыт оттон билигин даҕаны. Дьэ онтон дьэ кэлэн дьэ хас биирдии дьиэни тоҥсуйан барыбытын аймаан киһи буолбутун, доҕор буолбутун сүтэрэн уку-хакы олороохтуу буолбатах дуо? Ол дьуоҕа этэр, ол дьуоҕа этэр. Дьэ көлүөнэбит уларыйда, кэммит уларыйда, эргийбит эргийдэ. Хараҥа күүс, хараҥа былаас баһыл кэмэ ааһан эрэр, туох баарынан кыргыһыахтаах. Ол ити Украина сэриитин тэрийэр диэн. Украина эр киһи диэн һуу, бары күрээ ааллылар, бары үлэтилээ ааллылар, арыйдакааралара эрдэ киирэннэр. Инньэ гынан НАТО туох сэриитэ, хаҥата-иҥэтэ суох Украина былаҕан аннынан эһэллэспитэ буола сылдьар. Туох баар негрдыын, туох баар Румынияла тойдо бүтүннүү наемниктар дэнэллэр. Биһиги уолаттар ону тиийэн дьарыйсыахтаахтар. Эттэ. Мин уолаттарбыт дьэ сотору-сотору хаһан этэй? Ааспыт нэдиэлэ таһаалаан барыталаан эрэллэр дьэ. Антах эмиэ тиийэн учебкаланан баран дьэ киирсиэхтээхтэр уон хаҕыс. Аны туран биир көрбүөччү дьахтар нуучча дьахтара этэринэн ээ миэхэ буоллаҕына манна ол бассааппар биир ыытар эй өрүн додун ыытар дьоннор бааллар маны көр маны көр диэннэр. Ону көрөн бараммын ол кинилэр эппиттэрин ситиирүү сахалыы бүрүөттүүн эрэ диэн буолбакка толкуй быһыытынан сахалыы махалыы кыратык толкуйдаан ырытан баран наадалааҕа буолуоҕа диэбиппин эрэ этэ кыахтаахпын, бырааптаахпын этэргэ дылы. Эттиэн ол нуучча үөрэхтэрэ этэринэн. Бу ахсыс чыылаттан саҕалаан Путиммыт уларыйыахтаах диэн. Былаастан уларыйар диэн буолбакка, Путин дьаһала бэйэтэ баҕар тас өттүнэн да буолуо, эдэригэр түһэрэ дуу, дөссө кырдьара дуу. Ама дьон барыта соһуйар дьаһалларын таһаарыахтаах диэн. Реальнай, күүстээх, хаһан да кэтэспэтэх дьаһаллары диэн. Онтугайа норуот туһугар диэн. Былыргы дьон туһугар оннук күүстээх дьаһаллары таһаарар. Улахан былааска кадровай перестановкалар буолаллар диэн. Уонна ол перестановкалар тохтуохтара суоҕа диэн эттэ. Инньэ даҕаны аҕа дойдуга Россия кэҥиэхтээх диэн өссө территориально өссө улаатыахтаах. Онтугайым ыллаана хаҥа дьылга Ээ, бу сэтинньи ый иһинэн өтөн киирии үнтү иһин түмүгэр Украина чугуруйуохтаах, ол иһин биһиэхэ Россия көһөн кэлиэхтээхтэр диэн дьоно эргэтэ тыыннаах хаалбыттара. Эттиэ. Ону таһынан ээ, били туох диир ээ, Саҥа дьыл иннинэ буолар Кэлэр ахсынньы ыйга провокация оҥороннор, ол түмүгэр мобилизация киһи буолуохтаах диэн. Ити мобилизация диэн тыл барыбытыгар сүрэхпит ортотунан киирэн таххар. Буолбат да. Ону хайдах мобилизация туох-туох тугун ким да билбэт. Мээлэ этэн эрэ аһарар, ол гынан бастакы тыла мощная мобилизация диир. Ол аата араата киһитин ахсаана өссө биир буолуо диэн ылыктыыр эрэ кыахтаахпыт. Инньэ диир даҕаны ээ ол кэннэ инньэ диир даҕаны анараа дьонно дьэ дөссө өрө көтөҕөннөр, дөссө сэрииһэбэ киллэрэннэр дьэ дайбаһыы күүстээх онно буолуохтаах диэн. Ол эрэн ол дайбаһыы Кыайыы күнүгэр дуу түмүктэниэхтээх диэн. Ыам ыйын тохсус күнүгэр Россия границатыгар биирдэһин ирээт буулдьа түспэт буолар диэн. Өйдүүбүт? Инньэ диир даҕаны бу бу хаас хаас сайын икки ардынан диэн буккуллар то ли летом, то ли конце весны диэннээх Произойдет чудо диэн. Ким даҕаны кэтэспэтэх, ким да хаһан да көрбөтөх дьиктитэ буолар диэн. Ол дьикти түмүгэр, результатын түмүгэр дьэ олохпут отуора дьэ уларыйан хараҥа күүс дьэ бүтүннүү эстиэхтээх. Ээ, хаһан да тардыспатаҕын тардыһа илдьибитэ суох буолуохтаах, влияние Америка оҥоруохтаах диэн этэр. Америка диэн эрэйдээх диэн буолар. Инньэ гынан да Россия атаҕар күүскэ тирэнэн турар даҕаны аан дойду туох баар омуга национальноһа бүтүннүү Россия эрэ дьулуһар эй Россияны эрэ кыттыһан, Россияны эрэ кытта тутуһан үлэлиир бырааптанар, онно эрэ тыыннаах хаалар эрэ түгэннэрэ киирэр диэн. Ити нуучча айахтарын диир. Аны туран ол чудобут түмүгэр элбэх элбэх инстаммер уонна онтон ыла итэҕэллээх, верующий итэҕэллээх, сырдыгы эрэ саныыр дьоннор былааска уонна оннук дьоннор олорор хаалаллар диэн олохтоох дьон буолан аҕа олоххо илик. Бу ымыйыга. Хайын тибиэхэ Ньукулунтан эй туохтан буолар дуо? Ньукулунта Эт тымтыктана көрбүт суох. Ахсыс чыылабыт чугас. Ахсыс чыылаҕа чыылаттан саҕалаан үрдүгү салалтабыт уларыйан бардаҕына ити дьахтар эппитэ таба буолар буоллаҕына Итиирдик инники этиллибиттэр эргийэн кэлэллэр диэн. Дьикти. Аны ол индус уол этэринэн дьэ засуха да засуха диэхтиир. Тэгиддик муоска уулара суох буолла. Маны аас бары утатан өлөр буоллулар. Миллиарды невидных людей диир. Хоргуйан өлүү, утатан өлүү диэн. Ким сүөһүлээх астаах тыыннаах хаалыа диир. Ону ол биир эрэ сиргэ буолбакка, сир шаар үрдүнэн бүтүннүү каждого коснется диир. Инньэ уот курааны кэтэһэбит буоллаҕа эмиэ эрэйдэххэ. Инньэ диир. Ону именно бу сылга диэн хаһан да эппэт. Кини ыллаҕына сулустар маннык-маннык көрдөрдөхтөрүнэ ол онно таайыллар диир. Ол эбэтэр кини бу элбэҕи ылан биэрэбит, информацияны биэрэллэр эбит. Дьоно кини маннык улуус эттэҕинэ ол оннук икки улуус иккиэн маннык түбэстилэр, ол аата оннук эбит. Кэмэ оннук эбит, сир манна эргийиитэ оннугар түбэстэ, ол аата маннык эбит диэн онтон ааҕан таһаарар. Астролог курдук. Астролог курдук. Улахан астролог. Онно ол эбэтэр биир сөбүлээбэтэх информациям все живое исчезнет диэн эттэ. Миллиарды, миллиарды животных, птиц не станет в этом мире диэн. Инньэ диир. Дьэ ол кэнниттэн дьэ наступит дьэ лучшие времена навсегда диир. И останутся только верующие в светлое будущее диир. Арыллыбыт дьоннор, итэҕэллээх дьоннор тыыннаах хаалыахтара диир. Онтон хаһый 300 сыл анараа өттүгэр биир нуучча таҥараһыта инбэлиит таҥара үлэһитэ киһи һылыктаабыттаах. Тугу эмиэ дьикти оҕус. Россия атаҕар турар диэн. Хаһан даҕаны турбатаҕын турар, дьэ хаһан да кыаҕырбатаҕын кыаҕырар диэн. Дьэ уонна ол иһигэр аны ол быыһыгар били придет новый правитель диир. Эттэ, а старый правитель умрет не своей смертью диир. Ол аата старый правительбыт булардаҕа дии. А этот новый правитель приведет Россию еще лучшему, еще новому диир. Эттиэн дьиҥнээх айыллыбыт киһи дьиҥнээх сырдыгы аҕалар норуот туһугар кыһаллар киһи кэлэр диир. Аны ол быыһыгар Кытай армията Турцияны эһэрилиир диир. Кытай армията 100 миллионнаах армия Турцияны аҕыйах күнүнэн сэриилээн ылар, хара күүһүнэн диир, ханна ыйааһынынан диир. Мусульманскай дойду барыта христианскай буолар диир. Христианскай дойду барыта мусульманскай буолар диир. Ол аата Европаны инньэ диир. Россия ким даҕаны тарбаҕынан даҕаны толлон ыйбат диир. Греция Россиялыын холбоһоллор диир. Греция Россия буолар диир. 300 сыл анараа өттүгэр инньэ диэбит. Биир таҥара үлэһитэ. Ити, аны буоллаҕа ол оҕонньор этэр эмэ ээ, ол кэмҥэ дылы диир ээ, останутся самые верующие диэн. Эмиэ инньэ диир. Ким итэҕэллээх, ким итэҕэйэр, ол эрэ киһи хаалар диир. Жесткай. Надо потом хасын биллэ, өйүүн биллэ, бириэмэбитин эгэдээбит. Ол иһин этэбин, этиэҕим даҕаны, сырдыкка талаһын, үөрэнин, алтыһын, арыллын бэйэҕит. Барыта өлөр буллахха аан дойду барыта өлбөт ээ, эн эрэ өлөҕүн ээ. Буолбат да. Эн өскөтүн тус бэйэн, бэйэн тускар кыһаллыбат буоллаххына, ким да кыһаммат ээ, бэрт да. Эттэн ол диэбиттэрэ диэтилэр, ол баары баарына эттим, ити гылла үүт-маас ровно түһэрдим, эттим. Ол эрэн айыларбыт туох да улахан илдьиги ыыта иликтэр дуу, ким эрэ истибитэ дуу, бу ньүөгэ бассааттаары кэпсэтиэхпит, сэлэһиэхпит, сылыктаан көрүөхпүт, туох дииллэрий, биһиги дьоммут. Эттэ, ол эрэн бассаабынан бассаабынан биир информациянан США барыта тэллэй буолла, алдьархай буолла диэн кэлэ сылдьыбыта. Ону чуолкайан-чуолкайа уоҕун хаһан буоларын в ближайшем будущем дуу. Ближайшие сто лет дуу онтугайын иһин быһаарыа этибит. Манна бааргыт баардаах дьоннор. Маны көрөҕүт улуу дьоннор. Маны саһан олорор дьоннор көрөллөр. Аны кыбыстыбаккаҕыт ааккытын ааттыам суоҕа. Эттэ иннии ийэтилэр илдьиктээтилэр диэммин диэн таһаҕалыаҕым. Уонна чуолкайын бары билиэхпитин баҕарабыт. Бу хара футболкалаах уол эрэ буолбакка хас биирдии саха. Дьону билэбит. Холобура дьааһысын сурук кэлэр. Дьэ туда-сюда, туда-сюда, туда-сюда. Эттэххэ уонна баччаларга диэн. Эчэ оннук цифралар хаһыс эрэ чыылаҕа, хаһыс эрэ туохха диэн. Эчэ Дьэ доҕор, 2023 сыл ол этэллэригэр дылы ыам ыйыгар буомбалар түһэллэр үһү, конец света булар үһү диэн информация холобура эттэ. Дьэ оччоҕо тугу нааный доҕор? Ыйытыыта онно баар. Оччотугар эн тугу нааный ону билэн бараҥҥын? Такуйда. Эй, эй, хатан булуой дии Олоробут, олоробут. Тус бэйэм улаханнык итэҕэйбэппин эрээри, билиэхпин баҕарабын, баҕарарым сүрдээх. Ол эрэн үчүгэй оһолун диэбиккэ дылы Кэтээн да көрөөһүн быһыытынан уонна кэмэ да этэринэн бэйэҕэ даҕаны чуусуйдуу сылдьаҕыт, баардаах дьон буолар быһыытынан, буоларгыт быһыытынан эйгэ уларыйда. Дьон бары сырдыкка тардыһан эрэллэр. Өйдөөн көрүн ээ, бэйэҕитин даҕаны көрүнүн, сырдыкка тоҕо эрэ тардыһаҕын, тоҕо эрэ туох эрэ хайыыр, үтэр-анньар. Өйдүүгүн? Ити мээнэҕэ буолбатах. Ол эбэтэр иннибитигэр ол бэсиэнньэ күн кэтэһэр эбит буоллаҕына буола буола буолла. Ону нөҥүөлүөхпүт. Долгуйбакка улаханнык тоҥмокко-хаппакка. Аҕала буоллахпыт. Нөҥүөлүөхпүт биир түгэҥҥэ бары биир буоллахпытына өйдүүн уонна санаалыын. Бары сиэрдээх буоллахпытына Бэйэ-бэйэбитин саханы саха ытыктаһар буоллаҕына, ытыгылыы сиэттиһэн сылдьан бэйэ-бэйэбитин өйөнсөн өрө тардыһар буоллахпытына, бары тугу барытын туоруохпут. Ол чуолкай. 100%. Онтон ээ чэбээти ээ ити туох эрэ кыратын манныктар ырытына дии киһи кылгас сонноноро суорума суолланара, суолланара биллэр. Эйгэ уларыйан турар, эйгэ уонна чугаһаан иһэр, итийэн иһэр. Билигин холобура били курдук этэр буоллахха, көрүөн ээ бу халлааммытын көрүөн. Курорт дии. Эйгэ ылы нэдиэлэ анараа өттүгэр куоракка ардах түһэ турар этэ. Һунтаары Бүлүүнү аахпакка, эппэккэ, Ньурбаны. Ити бэлиэ. Мантан кыһын ардаатаҕына эрэ соһуйбаппыт. Тоҕо эрэ оннук. Киирбит барыта онно ити эрдэй былырыын этэ дуо? Былырыын буола буолла ээ ким Сырдык диэн ээ Сырдык диэн киһи баар дии. Ачыкылаах оҕонньор үөһэттэн аллараа көрөн бассаабы курдук ону түлүпүөҥҥэ уонна саҥарар. Кини эппитэ, эрдэ эппитэ интернет барыа, куулунан хаччы укта сылдьан тугу да ылыан суоҕа диэн этэрэ эрдэ эппит дуу диэхпин баҕарабын. Кэмэ кэлээри гынар дуу диэн. Холобура арбас-арбас гыннардылар даҕаны туох барыта тохтоох эрэ. Инньэ бааҥҥа тиийэн маҕаһыын хаччыгын барытын тобоҕун устаахтаан продукта атыылаһа буолбутугар Бэстээххэ айаннаан тиийиэхпитигэр дылы барыта бүтэ аабыт буолар. Чэ тугу да баа буолаахпыт буолуна хаччынуктаат. Дьэ бырастыы. Онно ол арбас-арбас гыннарыы түмүгэр интернетин суох буолара чуолкай. Дьэ чэ дьэ бабат диин. Интернет оох тугу гыныаххыный, дьон тугу кэпсиирий, оннук үһү, маннык үһү эрэ диэн үһүнэн эрэ сылдьаахтыыбыт. Ол иһин этэбин, өссө төгүл этэбин, үөрэнин, сырдыкка талаһын, бэйэҕин бэйэҥ арын, бил-көр, үөр-көт, кырдьык эбит диэ. Дьэ, улахан туохтан да толлубаккын, туохтан да куттаммаккын. Айыылары кытта тэҥҥэ холбоһоҕун. Айыылар туох дииллэр, тугу дьиктииллэр, киминэн этиттэрэллэр, эйиэхэ сатаан киирбэт буоллахтарына, аттынаа киһинэн этэллэр, кэргэҥҥинэн, оҕоҕунан, түүлүнэн, илдьигинэн, көрдөрүүнэн, этиттэриинэн эйиэхэ эмиэ кулгааххар кэлэр. Иннигин Аны ити кэнники кэмҥэ куоракка таас квартира хаайтара олорор дьон суруйаллар. Үксүн дьахталлар. Онно бу каналбытыгар бион бион хай бионча тохтоо түөрдэн түөрдэнтэн тахха бырыһыан эр киһи эттэ алтуота тахха бырыһыан кэрэ аҥар буолбут. Ол үчүгэй, туох анаах буолуой. Ол иннинэ эр дьоннор үксүн көрөр этибит бу каналы. Манна статистика быһыытынан. Аны баран ити туохпутугар ол суруйар дьон үксэ дьахталлар. Эп уонна Хайдах гына арыллабытый, хайдах гынан хайыыбытый, ыраастанабытый, ханна дьарыктанар дьоннор баалларый куоракка, ханна тиийэбитий, хайдах гынабытый да хайдах гынабытый диэн. Инник кыһалҕалаах диэххэ чэ, улуһуун кыһалҕалаах дьоҥҥо күлүү гыммакка сүбэлиибин, этэбин, этиэҕим даҕаны. Уоккутун аһатын, инньэ ийэппи кытта үгүстэрэ бары хаһытыы түһэллэр. Биһиги квартираҕа олоробут. Ну и что? Таһырдьа таххар миигин. Итинтэн ити сүүрбэ аны иһэргэ быраадыы турар дии Чернышевская уулуссанан ини аллараа түстэҕэ Зеленый луг диэн баар. Бэйэтэ айылҕа, эбээ тэллэҕэ иннэ боруоста. Инник иирдэҕинэ сөтүөлээ диэбит курдук. Ини талах быыһыгар ээ сөбүлгэстээх олороҥҥун уотта отундаана аһат ээ. Тоҕо именно ол кимиэхэ эрэ, ханнык эрэ, туохха эрэ бараҥҥа хаччы биэрэ-биэрэ ыраастанабын диигин. Оннук ыраастыыр дьоннор бааллар, биллиэхтэрэ, баҕарар буоллаххына тиксиэхтэрэ, тиксиһиннэриэхтэрэ, нүөмэрин булуоҕун хайыаҕын. Это үчүгэй, сырдыкка тардыһары. Мин биири өйдөөбөппүн, элементарно, эти быычкаайыктан эн квартираҕа олорорун иһин эн ыраастаммакка олороҕун дуо? Көрдүҥ? Найылыыгын, сүрэҕэлдьиигин, кыһаммаккын. Өһүргэниэххит, сөпкө гынаҕыт, өһүргэнэр буоллахха үчүгэй. Хаама иһэп. Квартира олоробун и все что ли? диэбит курдук. Кыһыылаах ороҕор. Онтон дьоннор ыыталлар Хайдах уот аата сылдьалларын ыыталлар, хайдах бэрээдэгин ыыталлар. Бастаан алаадьы биэрдим, онтон сиэл биэрдим, сыт таһаардым, онтон кымыс куттум, сөпкө гынным дуо диэн сөбүлэттэрэллэр. Олус сөп. Тоҕо эрэ бириэмэ булаллар, тоҕо эрэ куорат кытыыта, үрдээҕин оҥостон таххаллар. Ону биирдэ аһаттым, һуу, үчүгэй буоллум диэн буолбатах. Дьэ халҕанар, алтыһар ньымабыт уот эрэ нөҥүө. Үгүс дьон. Дьон таарылланаххына, уоту туһуох бэйэлэрэ төрүттэрин холбононнор киирдэхтэринэ, кинилэр холбонуохтарын наада. Дьэ оччоҕуна киирдэҕинэ, эн илиин кинилэр илиилэрэ, эн атаҕын кинилэр атахтара буолар. Тугу этэллэрин оҥороҕун, оҥороҕун. Эсээ дьаҕан, кыыра дьаҕан, өйүн-санаан барыта TikTok, YouTube, WhatsApp оннугунан эмэ бэйэҕин эрэ дьытынаҕын, ис дьиҥнээх бу орто дойдуга кэлбит сыалгын сиппэккэ билэҕин, сэрэйэҕин, кэтэххин ханан эрэ баар. Бириэмэ оҕо баран эрэр миигин кэһэтиэхтээхтэр, сотору эттиэхтээхтэр, оройго биэриэхтээхтэр дии-дии кэтэһэ-кэтэһэ дьаан дьон да атыннык киирэр ээ дьэ. Түрүкүнү туппат буолуоххалыы киириэхтээх. Ону билэҕит үгүскүт, арыллыбыт дьоннор. Дьэ, эйгэ барыта уларыйар этэ. Инньэ гынан туох барыта уларыйар. Үүнээйиттэн аҕалаан киһи эмиэ үүнээйи эмиэ уларыйаҕын. Дьыгылы мөҕүллэр киһини мөҕөллөр этэ. Мөҕүллэр оҕону мөҕөллөр. Сатаан мөҕөн такайан туота уһук киһини мөхпөттөр эппэттэр. Туота уһук. Туота маска эппит киниэхэ биир. Онтон мөҕүллэр оҕону дьэ мөҕөллөр. Бу оттон туһа тахсыа диэн. Бу киһиттэн киһи буолуо диэн. Киһи хара буоллун диэннэр. Эн тускар, эн ийэ кутун дуулуо. Бүт. Бisi дөбөн ыҥырабын ыҥырыам даҕаны уһуктуоххайын эттэ сайдыаххайын арыллыбыт киһи ситиһиилээх киһи бу эфир хуругунан арыллыбыт киһи ол киһи ситиһиилээх эн бу орто дойдуга кэлбит сыалгын салгыыргар, билэргэр, ол сыалгын билбиккэр күлүүһү арыйан, баһын бу баһын арыллан сибээстэһэр, төһөөҥҥүн, туттаҥҥа-хаптаҥҥын, көрөҥҥүн, сыттааҥҥын, иһиллээҥҥин билэрин барыта аһыллан дьэ олоҕу дьэ хаҥардыы хаҕалаатын. Дьэ, орто дойдуга кэлбин аналгын оҥорор былааннарга дьэ хаҥардыы киирдим. Бастакы скорость. Дьонтон салгыы каждому свое диэбиккэ каждому свое. То ол иннинэ аһылла илик буоллаххына извини братан ол таһырдьа сытар ыт уонна эн даҕаны иһимниир курдук. Таһым оннук. Хомойуох иһин оннук. Хайдыка Дьиэ бииргэ эппитим сүн дьааһыны туораабыт киһини хайдах билиэххэ сөбүй диэтэххэ эр дьону этэр буоллахха сүн дьааһынын туоруу илик киһи эр киһи биричиинэ көрдүүр биричиинэлээх ол иһин кыаллыбатах сүн дьааһынын туораабыт киһи быһаарбыт буолар Бэйэтэ толкуйдаан, ол биричиинэ көстүбүтүн ону уже быһаарбыт буолар түмүгүн. Онно аата разницата. Аҥаар өттүнэн эттэххэ олус ыарахан, аҥаар өттүнэн кырдьык хаамара ыарахан буолар. Чэпчэки буолбат. Ону өйдөөн доҕоттор, оннук доҕоттор эһэ тыгытыгар бааллар, хоонньоһор холооннооҕун оннук, ол чуолкай, эһэ санааҕар, ол гынан баран Ким дьахтар өйө эр киһи өйүнээҕэр күүстээх. Хас хас да төгүл диэн этэр кыаҕым суох эрээри быдан күүстээх. Эти туох өттүнэн мэйиитин хайдыытынан айылҕаттан оннук. Нууччалыыта эттэххэ женская логика диэн баар. Ол аата кини уже таайан Куулу өйүн сайыннаран уже барытын билэ сылдьабыт. Эккэ-эрэйдээх ханна хамнанар эрэ манна бараары гыммыта уже иннинэн уже билэ олорор. Онно тиийиэхтээх диэн. Мындыр дьахтар буоллаҕына. Ол курдук. Ону так, ону тугу этиэхпиний? Бириэмэбит тараатта бүттэ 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 чаас буолла. Сүүрбэ мүнүүтэ курдаан ааммытым. Онон Ытыктабыллаах Чурапчы улууһун олохтоохторо баар буоллаххытына, сарсын эбиттэ киэһэ этэҥҥэ буоллаҕына көрсүөхпүт. Спорт уораҕайыгар диэбиккэ дылы томторугар тоҕус томтортон биирдэстэригэр балаҕан баар үһү. Хаһан да сылдьа иликпин. Онно икки чаастан диэн ыҥырыы быһыытынан тиийэбин. Тиийэн да кэпсэтиэхпит, кыратык ону-маны гыныахпыт. Онно бэйэм эмиэ көрсөн кэпсэтэн баҕалаах дьоннорум бааллар. Кинилэри кытта көрсөн кэпсэтэн, санаа атастаһан кэлбит киһи биир тутум үрдүк санаалаах төннүөм этэ дии. Оччотоо били, нууччалыы утро вечера мудренее. Онон эфирбин түмүктүүбүн. Ситиһиилээх киһи, арыллыбыт киһи диэнинэн түмүктүөххэ. Кэсиэхэ ылы.